Zdravo svima, nastavljamo dalje sa serijom Silent Letters. Prethodni video možete pogledati na linku u opisu videa ili odmah ispod. Danas nastavljamo sa ovom pričom, kao što rekao. Silent Letters su sva ona slova koje pišemo u engleskom jeziku u okviru različitih reči i fraza, a ne izgovaramo. Danas ćemo pokriti C, D i G. Kada je u pitanju slovo D, nećemo ga izgovarati u rečima kao što je Wednesday, sandwich and handsome. Također ga nećemo izgovoriti kad se nađe u kombinaciji slovom G, kao što je recimo knowledge, kao što je recimo judge, misjudge, catch. Znači, njih dvoje kad se nađe u kombinaciji, one će se izgovarati kao slovo Č. Također G nećemo izgovoriti kad se nađe u kombinaciji sa slovom N, kao što je sign, foreign, campaign i slično. Također tu je slovo C. C nećemo izgovoriti kad se nađe u kombinaciji s slovom S, kao što je scissors, ascend and fascinate. Nadam se vam se ovaj video svideo. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno mi pišite. I vidimo se uskoro. Zdravo!